Cando mandang guru di hari panen saraso hujan tuang den disungkui camen katonan bule alah basandi banyak saginyo jadi dibueng adik apa-apa nih ka orang lain. Entahlah mangalah denai yang di sisi agar kau madiai denai nan indah abadayo ragam alasan dia pambatenyo. Tahu jo yang kato sapan, tahu jo bayang dia kato putu. Usaha masile kato kadenai ko elonan bana kamu kokan de adona labih babunya bangkonyo denai dia adia sisiakan usaha basile kato kadenai ko elonan bana kamu kokan de adona labih bapunyo mangkonyo denai adik sia-sia kadang